Пӗр чӗлхе тупма пӗлекен, тӗрлӗ кӑткӑс лару-тӑруран тухма пултаракан, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан пиар-специалистсем Чӑваш Ене аталантарма пулӑшакан проектсем ҫырса хӳтӗлерӗҫ. Пултарулӑх лапамӗнчи виҫӗ ушкӑн тӑрӑшса, ҫав вӑхӑтрах тавлашса ӗҫлерӗ. У нас получаются экологичные такие дома, современные, а это будет привлекать туристов. Душа Чебоксар, сердце Чебоксар. Благодаря этой игре будешь путешествовать по Чувашии. Проектсене хӳтӗленӗ хыҫҫӑн пиар-специалистсем пресс-релиз ҫырчӗҫ. Пресс-релиз теми ман хамӑн тӗп ӗҫпе ҫыхӑнман и промышленность предприятийӗнче ӗҫлеп пирӗн хими производстви пресс-релиз сывлӑх сыхлавӗ пирки ҫырмалла. Маншӑн вӑл кӑштах йывӑртарах, но йывӑрри пулсассӑн та питӗ кӑсӑклӑ. Конкурса хутшӑннӑ май, паллах, хӑвӑн ӗҫне ҫӗнӗлле пӑхатӑн, ҫӗнӗ шухӑшсем пырса кӗреҫҫӗ пуҫа. Ӗҫре те ӗнтӗ ҫакӑ питӗ пулӑшасса шанатӑп. Мускав хулинчен килнӗ тӳресем конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсене тӗплӗн пӑхса тухрӗҫ. Кашнин ӗҫӗ интереслӗ те кӑткӑс. Ҫак пек конкурссенче эпир питӗ вӑйлӑ специалистсене тупатпӑр. Вӗсене малалла тӗкетпӗр. Ҫак Чӑваш Республикин ирттерни вӑл ну, Чӑваш Республикине ытларах пӗлме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекме ҫӑмӑл пулмарӗ. Ҫапах та тӳресем чи-чи маттуррисене суйласа илчӗҫ. Пиар-специалистсем ыран та пысӑк йышпа пухӑнӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинчен килнӗ хӑнасем вӗрентӳ урокӗсем ирттерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков.